In the quiet village of Dukini Ward 30 in Bizana, there is a woman of remarkable resilience, Phumzile Slangwe. Her three-room house, shared by 13 family members, stands as both a shelter and a symbol of survival. When the rains fall, her roof leaks and the rooms flood, yet her spirit never does. Once a loyal worker for the African National Congress, Maslangwe dedicated her life to serving her community. She was even appointed as a councillor. But her political journey was cut short when she was suddenly demoted. Left with little choice, she turned to collecting scrap metal, traveling all the way to Durban to make ends meet. Despite the hardship, she remains steadfast. When floods destroyed her home, the municipality came, bringing mattresses, blankets, and food parcels, and promising a regional visit from the Alfredo District Municipality. But promises fade, her struggles continue. Still, Maslangwe wakes up each day, fighting not just for herself, but for the 13 souls who depend on her. Her story is one of courage, endurance, and quiet strength, a reflection of countless women in rural South Africa who carry families, hopes, and histories on their shoulders. Molweni, igama lami ndinguFezi Sangoba Ndabeni, ndisuka ePhondoleni Times. Sivakashele umama wethu apha uzozichaza uba umama ubani. Molweni, ngumama uSilangwe, umama unophumzile wakwaSilangwe eDukini eBizana kwaWard 30. Okay, umama selezichazile uba ungowakwaWard 30. Ndicela mama usichazele bana kwenzekani ukuze ube uqokolela iintsimbi ngolu hlobo. Into eyadala ndiqalise lo mcimbi wokuqokolela iintsimbi kanje ingoba kwakungekho nto yakutya endlini. Akukho mntu usebenzayo, imisebenzi ayikho, nabantwana bekufanele beyile esikolweni. Ndingenawo amandla okuba sesikolweni ngoba akukho mntu usebenzayo. Ndabona uba icebo elingcono lelo uba mandiqokolele iintsimbi, ndilayise ndihambe ndibheke eThekwini ndiyodayisa ukuze ndikwazi ubuye ndenzele abantwana bam iimfuno zabo. So njengoba ke ngomama sowuqalisile sowulapha, ayikho enye indawo wakwasebenza kuyo before? Andizange ndike ndisebenze kwandawo mntama. Indawo endasebenza kuyo ndiyisebenzela ngu-ANC, into endide ndaguga njengoba undibona ndilihlamvu ndinje. Ndilihlamvu lakwa-ANC mna, ndisebenzela yena. Ndibaphusha ndiba mabenyuke benyuke, nditsho ndishiyeke mna ndileli hlamvu ndililo. So ngoba usebenzela kwa-ANC, zeziphi izinto like oye wazifumana eziye zakuncedisa? Nto ndiyifumene nokuba ke bendizifumana ezo bendizifumana, kodwa injongo yam ndandifuna ukuba nguceba ka-ANC. Ndonyulwa ngu-ANC kwakuhle kwabanjalo, kodwa u-ANC wazange onqene ukuphinda ndidilize andibeke phaa phantsi, athathe omthandayo amfake endaweni yam, nditsho ndishiyeke mna ndidla nezakwa-JP njengoba nindijongile. So njengoba ke ngomama usitsho kanti u-ANC wakudiliza, like after ekudilizile waye wasitsho isizathu okanye mhlawumbi waye wakudiliza nje kwathuleka? Wandidiliza kwatsho kwathuleka njengoba kusathulekile nangoku. So after ke ngoku ekudilizile ekhayani bangaphi? Abantwana bakho uhlala nabani? Inoba siyi-13 endlini ngoku, xa ungaya uyosibala ngoku bayi-13 abantwana esihlala nabo phaa endlini. Njengoba ke ngoniyi-13 bangakho abasebenzayo? Hayi, akabikho mntana osebenzayo, bebesagqibezela ukufunda abanye ke bayazibambela nje amadorho aphelayo. Uyabamba kuphela abambe kuphela. Oh, njengoba ke ngomama ubuke wayimenshini into yobana ubusebenzela u-ANC, ngeziphi iingxaki oye wajongana nazo kwelaa xesha ubukade usebenzela ngaphandle kwaleyo bakudiliza? Bekungekho ngxaki kwa-ANC, bekumnandi ndimsebenzela, kumnandi kuba ndifunga uba kusasa naye njengoba ndimonwabisa naye ngenye imini uyawundonwabisa, kodwa akazange andonwabise. Unoba ndonwabise kube yile nto ndiyo njengoba ndiphalele ndinje. Behluleka noba sendigoqa iminyango, umnyango katata uSpeaker ndaya kuwo ndiyocela uba ke ngoku umzam mna uyanetha ndikuxelele. Ndaya ngeli xesha izindlu zam zisisisefo, ndinetha ndabachazela uba ndinendlu yaphephukayo phaa,
ndiyanethelwa, umzi uyanetha wonke, andinamandla okwakha. Ndiyacela uba bandincedise, bandiphe noba ke litorho ke oko bandikwazi ukwakha. Kwasho ukuthi ndikhe phantsi sitya sigcwele, ndangafumani into nakwelo torho, kwathiwa kusagcwele ndizokujongela. Ndaphinda ndabona uba andenzanga nto, mandiphinde ndiyozithoba futhi ndiboxoze umnqwazi ndicela uba okay ke itorho andikwazanga kulifumana ngenxa yezizathu ke zangaphakathi endingazude ndizive. Phandle nam uba kwenzekani, kuba xa uyocela ulindela ukunikwa, ulindela unganikwa. Leyo ndaya ndiyayazi uba ndizoyamkela. Kodwa ke ngoku ndithe mna emva koko ndathi ndiyacela uba mabandiphe ke ngoku noba ngamantshontsho, oko ba ke ndikwazi uzikhulisela amantshontsho, ndikwazi ke ngokuba ndincediseke endlini. Naleyo futhi ndakha phantsi sitya sigcwele, ndancama ke njengoko ndihlambe izandla, ndibhizi nale ngoku. So ANC zange akuncedise ngalo umsebenzini. Hayi, akho kwanto andincedise ngayo ANC mna shem, andifuni So ukuphosa. njengoba ke ngoku sowuqale lo msebenzi lo wokucholachola iintsimbi, ngeziphi ingxaki oyujongane nazo? Iingxaki endijongana nazo zezoba njengangoku bendilele apha, lusuku lwesibini ndilele apha, ndilala apha phandle emgaqweni. Kuba kaloku amatrakhi la sikhwela kuwo apha kuyenzeka ingakumeli, ulale apha. Kanti kwa ukusuka le ezanto ezilalini yenye imali yoba funeka uzame imali yokusuka ezilalini usiza apha. So ulapha funeka uzame imali yokufika uphele apha ubheke eThekwini futhi ngemali engekhoyo kwakona. Oh, njengoba ke wena mama usesogqibela, njengoba uhleli kanje apha usithi itrakhi izimali ezinganethathi, abantu basanomdla wokuqala ukunantsika ukuchola iintsimbi. Zeziphi izinto ongabacebisa uba mabazenze? Hayi, ndingabacebisa uba umntu xa ezoyiqala le nto funeka abe nobuhlobo nabantu bamatrakhi, ke into endingaske nditsho mhlawumbi, kuba akuhambeki lula nyhani ngaphandle kokuphosisa. Njengoba ubona silele apha, lusuku lwesibini thina silele apha, bengana namatrakhi engasimeli, asishiye apha sihleli, silale apha phandle. So njengoba nilala phandle nithini, niba neengubo okanye mhlawumbi? Siziphathela izinto zethu namacwathi, silala ngamaplastiki apha neengubo, sithatha ingubo wembate woleka iplastiki oko uba xa kubuya imvula unganethi. So njengoba ke wena mama uye wasuka vele phaa kwa-ANC wabe sowuza apha uzocholachole iintsimbi, zeziphi okanye mhlawumbi izinto ongathanda uncediswa ngazo ukuze ukwazi ukulungisa ekhaya? Ngathi ziziphi? Into endiyilibalayo, umasipala yena shem, xa nokuya ndendibetha ukhumbula unyaka uba ngowuphi, ndikhe ndaphephukelwa yindlu, yaphephuka yayotshona ngapha, ndaphiwa izipontshi eziyi-5 neengubo zakhona, bandipha nokutya. Kwabe kuphelile ke kwathiwa kusazoza uAlfredo. UAlfredo endingekamboni nanamhlanje, andithandi noba ukweyiphi iminyaka, zaphinda futhi uAlfredo. Owagqibela ngoku bekufikile uceba noAlfredo nomasipala waseMbizana ezondinika ezo zipontshi noko kutya. Kwathiwa ke uyeza uAlfredo kuba into eyayidala kuze uAlfredo, indlu yam yayiphephukile ivuza. Ndixelela uba nangoku uba ngaba izithombe bazigcina, bafike bafota phaa, kukoze imigqomo endlini namavaspom akhongozeleyo endlini, asakhongozeleke. So uthi awukho sure uAlfredo kwakuthiwe uzofika nini? Andisazi kukwawuphi na unyaka, lo nyaka kodwa kulo nyaka bekuphephuka kakhulu izindlu, neyam yaphephuka. Yatsho kwanetha futhi yavela ingu-3 room, yanetha yonke yavuza uba isavuza nanamhla oku ngoba amandla okuyakha andikabi nawo. So njengoba mama bekhe kwavotwa, like indlu yakho yayiphephuke sekuvotiwe okanye? Iphephuke ngoku sekuvotiwe. Wawuvotele i-ANC? Ndivotele i-ANC. Ke ngoku njengoba usitsho kanje mama uthi uAlfredo wafika waphinde wayobeva bathini? Akazange afike uAlfredo, kwafika i-local government i-local le imbizana eyezayo yazondinika ezo zinto. Yafika indixelela uba iyeza iAlfredo, linde iAlfredo. Ndahlala ke ndilinde iAlfredo, ayikafiki ke. Mhlawumbi iseza uba babengandixelelanga ixesha nonyaka. Sengenzeka uba babecela unyaka abawaziyo uba uyofika, noba unyaka awukafiki. Hayi, iseyifti ayikho ndikuxelele ngoba kumanzi. Ndiyawurhalela mna ukuba bekuthiwa ulawula mna mntanam,
benizodrayiva niye phaa kwam, ngase nifike futhi ngokungathi izulu lizawuneka. Eze uba nifike nizibonele, ndifuna ukuthetha into eningazuyibona, nifike nizibonele uba kukhongozelwa njani ezindlini zam ngoku ndithetha nawe. Uyabona njengoba kuzonetha, ngase kuthiwe niyadrayiva niya phaa ekhaya. So njengoba usithi mama izindlu zakho ziyavuza, zivuza zombini okanye kuvuza le yi-one? Andithi kaloku zazixikizekile zonke, zavuza. So ufuna undixelela uba ngoxa kunetha ubaleka nekomo wam? Yesisi, ndithi mna ukuba kuzathiwa xa liqala nje lisina nive niyivuthulule, igiyane nilibale nilibenga, niyofika phaa kwam nibheke